Masak matong ning thizay yenglu khuding awat pamata leite. Lekai ni na mahakbu thi haibu wahai amata haide. Yenglu khuding khoida zay pakhang macha singna. Numidang wairamgi matamdani. Tha ama ni yum thadokuna thangnabal lam amada sen tan bachat kadori haiduna chatlamdai matam oiri haina laisa pakhang anido khunge lampak achawbaduda hauriba khongnang pami makhongda urum phangbantuda phamduna wari watai ama tawduna leirido. Norei mahaki thamoi oidoriba hiyairil mangona yengzaduna tapna sumna hairami. Tayairil ayudre aina khangare haiduna thangnaba khungi masak phasabi leisabi kana amaga nanguna duna nusi wari saganuko. Aigidi nang leire haibasida nangna khangbiyo. Ai nangna halakpa ngairamgi. Ai nangna haiba injage. Ai nangna yadaba thabak tawru yenure. Aigidi nangna pumloi loisari. Aina halakpaga aikhoinigi miyam mamangda chawna lahongdoribani. Nangsu aibu halakpa ngairamuko. Aina chatoribase aikhoini hayeng kona nungaina leinabani. Oi, aisu khangi. Ado lamhenba khoimu oirubana namit lekai koi khidra lamlanbi kana amagi wakhan khan khidra haiduna aina pakhatjabani. Asi haiduna lurei matomta nokphet tawjai. Hiyairal phamduna leirambadagi tapna hagotche. Aduga wa makha tare. Aishi yamna thajidabagi waro natragana aini yum thadoktuna chatringai ngasi moinang aikhoira charisira. Nupa magi wahaida ningol magi thamoi di penjaba haibada oirami. Nokmi tawjaduna tapna hogattuna nupa madu nungsibu mit yengna asumna hairaklami. Khoisauna ba khoimugane matang chadana amuk toibirakkinuba nataw yengi haiduna aina du phagi tawbuni nangbu tahi aire. Nangbu nungsiba ningol oibi aigi thamoina khoidaba nungsiba tambo oibadi nang khakni aigi di nangna loisari. Nangbu nataba lamlanba kana ama aigi thamoi asina khoidaredo nusibasu phaude. Hiyairil thazai haibagum nupi mahaki makutto tapna nusina paibi. Aduga momon tawna leirami. Khanghaude chingada leiramba numit adu ukhidre. Mamba makti mamdri. Adubu mamli tawrakle. Nurei tapna dayere numise tagadori hallage. Ado nang phasana chaluko ai nang mungai hore haibase kahunganuko. Hoi haiduna makhoi mafam adudai lapnare yumda halakle. Nurei yum halakpaga lai thongmai thalaba yumgi thabak khuding loina tawrami. Thabak suba chaluba mama amadi mapani do halakle. Mama halakpagi makhol tarabada Nurei imung adudai thorakle. Aduga mamagi manakta phamduna tapna kedawa yaragi ma ngasidi khara thengna leine. Kaishu tawdida nangbu chak mai thagalabu ibema chak lamini imase. Oi thonggi ma anudi ai chak losinaba tawragi ima hoi imung changbiraglo. Nurei mamada si hairamduna imung lomda changki. Macha nupi duna changki badubu mumon tawni yengja magi nupi dubu tanabagi mawongda tapna mapa oiriba jawrel mahakna asuna hairami. Mama leima isa nupi naitom satpi si saurakle. Leisabi haibado pharaklini nangbo nongmadi khoibu thadokduna chatke sodina hairagani karam thokani aidi onthokna nushire dei jase nokphet tawduna leima mapureba mahaki pakhuma sibu pijare nushi haiduna yumasida ekhoigi inakta lengduna leyu haibadi yar phana phatrabasu icha nupine naitom satpin mama mapa ekhoina isagi maning thungnaba honaba tabani do mapa Imana nungmagi sonbane asoba isana yum set thadokduna setkrani khallubada imadi nungaitedo nasan nasiga aiga yumda tarak lengdana leiba taban adubu yaragadi nangsu thula halaknaba tawko. Hiyairil mama thariki wado munna tai mahaksu tasingni yum set thadokduna chatningbadi phaude adubu hingdaba yade hingnagwidamak punsigi achoba Mayol amagi damakta mahayum thadokduna sel tanba chatkadawribani. Adubu sontharaba mamagi pukning adubu mahak themjinge khali. Maramdi mahaki nungaitaba sakta mama ukhrabadi mamana tasingna nungairaroi haiduna. Hiyairina tapna mamada yengna. Ima kaisu nungaitaba khaluno. Nasaina yumse thadokduna chattoribase
ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯅꯁꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯗꯧꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯄꯦꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩꯗꯣ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯆꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯅꯝꯃ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ ꯋꯥꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯝꯍꯦꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯈꯠꯅꯗꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯆꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯐꯪꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯧꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯇꯕꯁꯦ ꯆꯥꯆꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯕꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯁꯤꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯌꯔ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯕꯤꯔꯤ ꯍꯤꯌꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯍꯜꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯑꯄꯟ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯃ ꯅꯁꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯊꯥ 2ꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯟꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯕꯨ ꯏꯆꯥꯗ ꯅꯣꯝꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯇꯞꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯩꯖꯗꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒ ꯈꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯍꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯆꯥꯏꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯒꯗꯧꯕ ꯇꯜꯂꯤꯗꯣ ꯅꯆꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯕꯁꯨꯅꯦ ꯏꯉꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯃꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯈꯛꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯪꯉꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯆꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯃꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯩꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯐꯤꯁꯥꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯤꯉꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯈꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯔꯩ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡꯇꯅꯤꯀꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯕꯝ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯇꯥ ꯃꯦꯂꯩꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯩ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯕꯗꯣ ꯃꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯦꯂꯩ ꯇꯞꯅ ꯊꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯡꯃꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯩꯇꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯜꯂꯝꯂꯅꯤ
Kochi do kotuna wado nganganu kaidawbagi ita yumse mi leitabasida lakbekta pharak tabagini nangidi yumduda ima paba lingdra leiramgani nakhoiga yamna manade mele ngaikosi khoino kaigino nangna nokmi tawduna leiridubo mele ikai nusiyane mina takragi kaichi imungda changsita aduga aine wari libigi haiba LEISABI anido asumna imungda punna changduna ningol ka adura thariba kangthola duda punna phamduna leirami nurai tapna kayuano hairoita nang ningonda haigani hairido ayam khangningeba aruba wabudi nateda aduburo makhale kaigi wangchauba phajaba pakhang wangnena dunane aiba pami nusi haraiba as ai har aubana mihoga se mapana chongthoi khangaba is media deko pamjaba nupanaga nusi haire makhadi kayam hairake hoi bima hani de hauna aina khara pamaga ga leibaga aisu yareda adudaine unase haireba adunane aikhoini horen abtona bachalo seba ahan boibani ne itom chatpado ai kaijeba nurai tapna chatpudi chasita ado ayam talinga sidi chatpa chalasune hayengoina chalasi kaigino dudita ngasi unase hairaga karamna hayeng chase haidoribano aibo atokpani nangso natimi noita yereldo ngasi yum thadotuna chatkri mai chatkibaga nangi nupauna bachapado nungaitaba aduginimi nupa ma chatkibaga nupa mu nei haibado ai pamdaba adugini hairaga melei nokningba haibado oirami adubu noklamde amaramda matanureigi wakhalasibu yaningba haibasu oiramido melei tapna aidi kei tawraboiningi duga adugi oire tokpani he kaisu tawrusi nangna lapna leyo aisu aigi nupa dugane sanabam thoppa wari khara sanake adugane prap yumda dum halakseba kayambu kuine hage masida lana khanaba machak yaudeda mana haiba wafamda nong matangamloi talli haiba haikidi adubu ngaside nong phadok hairakpasida yade hairabadi angang machagom ningai tawrabadi phajaba oidre khanduna nurai tallabasu tanna khomi oise phari kayambu kuine haibage mihag heg chatpa haibadun anduni ai hore numidang oiramadum langlagi thabai khang loisinba loiraga hoi haina duna meleyado yum adude chatkirami matam mahakti khanghaude haukiba aduna numidang oiramgi matam oirakli thaba pumna makloisinduna nurai melei hoida lakduna LEISABI anido punna pakhang makhoibu unaba laklami haibaga tawbaga pakhang ado LEISABI makhoido ngaiduna leirami nurai meleide yengna asumna haire chalo unoro ai swaida leiramagi yamna di koirakanu koita ima hoisu lehaude nangni hena khangiba natra hoi mi kuiroi hairaga asi hairamduna melei wanglengi manaktu chatkirami wanglen dasu mataw loyumbaga punna lakduna leirami wanglen tapna aisu ngaya goire mafam asir leiba ado kaigino namanabisina lehauribase nakanda leptun leiramba loyumba tapna ito aisu soida lehawuna chumdongmal nakhoi harau wari saw loibaga aikhoigi naktalaw loyumba si hairamduna nureina leptuna leiriba domda ikoidina chatkiram maramdi mahagna nuraibu lona tumin khoidajabani tanza phanglingai una hoduna hainingba wa haihauge khanduna changibani ikaiba dubu tungoinaduna nurai di loyumbana magi manakta leplakpaduda hainadabana loiri mina ugraga kari haina khidoino khanbada mathamoyado wabana loiram pakhang thongna puthokduna loyumba nurai mangonda koithoktana wari saba horai loyumbana nurai kai mathel charakpa ngaside ichanbo nurai hanga imba wa hangado ikoina pakhumpire loyumba ngasidi hangam thongba chai loyumba wakhanda sumna khali aibu hekta hairesira hairuraga mana sauduna ingonda amu onsinduna tanarabi nujagi kuppa kasina aigi maira tharakladi kamdoba chaina adudi araibani mimangda ikaiba nangbaduni loyumbana tumin umduna leikhiba dubu ubada nurai kari tawrabano khanduna haiphet amu pakhang mangonda yengzai adubu chimbala dudai wahai amatadi haidido loyumbado haiphet wakhando munna khanba yaba khallabagi matungda hera nupa machani haiduna nurai ta thakta thagingduna ikaiba pumnamak tungoina duna haire
Ichanure, Ainangonda Wamatahagi, Nanglar the Kanganugo, Aina si Haiduna. Hoi, Nang the song Bri, Adobo, Wakalado, Muna Kanduna Pocumpiro. Mina Inedaba, Wapam Madinati. Asi Hayuna Amusuno Petowi. Yet Tangba could Aduna, Lukama the hot by Nan by Stowi, Aduga Tapna. Adaina Tidanure, Ainang Bunushi, Imagi Mamu Ubi Osini, Guirabani. Aina Namunda, Masigi was the high in a canva. Adabu, Matangi the Chadab, Adobo City, Napum the Igitamugi Baldo Madotamzer, Nangi Pakum, Angajari. Topum he Kandi, Adobu, Koimu Manalerang Mahakpupa Minusi Hadapada, Harauzi, Matamu Yaduda, Adobo Mahakti Mapu Pankri, Lekom Sombi Nabalekri, Aduna, Hairi Iba, Wapamase, Yabangamoy, Adobo Karum de Humlapa Wakano Ribano. Mikup amata kantaba tauduna Nurei Kumi. Nureina Talayumba Nangnay Bunusi Haiba ay harauzi. Adubu mikup asida Nangi wahangadugi pakum ay di pibang hamjaroy. Mungba egi iran ngay dahanduna Ningol egi wakanse munna mukta kanjagiba. Madugi matung darakpada Nangi pakumado ay pizagido. Saurakladra haina mi pairubani. Adubu nukmi tauduna kumak pasida loyumba harau mana lojere. Ningsariba simadi tungjaradra haiduna harauzi. Aduna harauna makatare. Oh, kaide. Yumda chatuna wakan munakal. Aduga hayeng hekta pakumado piro. Ay nangi pakumado ngairamge. Tanza aduna wanglen amadi melay makoy nisu makoy manakta laklami. Aduga wari ngi haksaduna mapamaduday makoy yumda lomda halakli. Halakpaki lambidani. Loyumba matawang len mangoda mahangna nureida nusi phongdokre haibadu hairami. Matawgi walo tabada wanglen harauna asunaire. Adoni dana nupa haiside. Ayengdi nang nungai ba pau tabo izero. Sarum de habinatro. Yaraklani dudibo. Khangde nei taw. Kai bo hairaktu khanbada aide horen ahing tumba yagadaba mandrebo. Hek yarakpada aide aningba thungbaga chapmanadoini. Chamani somdasu Yum halakpagi lambidada LEISABI anidu wari tawi. Nuregi wa tabada chatlambado leptuna asumna ingakpa matawda haire. Melayna, karino nupi nang bungaw bro. Yadi ngamoy haramba yada bro. Nangi tahi yare layna. Nang mataw karam na talo yung bamaga nushimari thamdawri bano. Hayeng kanaraklaga sagalan ga tawridro haiba nang bo. Nurei thawsada na khumi. Apangbi kangandraga loire. Noy tahi yare mangondane. Ngasi hayeng halakadaba sunnati mana chatkibado. Masu pau phaunadaba tawpham ama khangaroi haiduna tawbani. Hayeng ta hiyaren halaklaba matamadada talo yumba mangonda ngamaroi nanga pau phaunaba hairaga lori. Masibu kyang wamba thabakdo mina tongnaba thabak sunnati. Haima nangdi moli yap ngamina hoi bima haibide hainigo aidi haina singna tawjo hayeng kai sunnatabada nang chop chasani. Hoi mi Ay am mami dawna ibema matam len gi tawbani taseng manusi banati ay gi thamoide nakhoi gi ta yeril gini ma khaki mani halakpaga ekhoi lohongna dawni wari tawduna lakpana haujikti yumsu yori aduna yum da changna rami numidangi matamde numit chuppa ma thabak sururabagi matungda haujikti numidang oirabana pathana rami Chinyagi thelamada pakhan khanduna leibani Thabak suribani haiduna miramadada Thabagi manga naga phabane Nakit aduna leiriba pochai pumba mayek singna urami Malangba mahak naga liri sitpane kayada nungaire Jiglaba matamda tajaningla nusa magi tanaw bi khonjelado Uningla saktamsu hiyari nokmi tawzai Nurei buning singduna wakhaladada mong kaya khali Arepa leitaba lechingi matogum. Aina yumda halakli hairadi masu jana harawani. Aina halakpaduni ko mana ngairam doise. Wahadawrida apamasa leidoribse. Aide adobo aina leiribase makhoi mayam gini ko. Ay wabe ade. Machano pa yumda thadokduna hingnabagidamakta suba nomba chatkiba dubu mama oidibi mahakti taseng na nungajade. Aduna kapli tawna machanu pili yingna haizari asumna taniklaba khonjela duda Tarik thana nabung leitabase
ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯄꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇꯅꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯅꯨ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯆꯣꯛꯀꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯝꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩ ꯎꯗꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯪꯖꯪꯗꯦ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯣꯏꯖꯪꯗꯦ ꯃꯆꯤ ꯃꯆꯤ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯖꯩ ꯅꯨꯔꯩ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯅꯁꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯔꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯈꯪꯉꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯇꯧꯗ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯩꯁ ꯏꯆꯥꯒꯤꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅೋ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯖꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯂꯣꯌꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥ ꯍꯤꯌꯥꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯔꯣꯏꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯨꯔꯩ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯤꯁꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯨꯔꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯎꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯅ ꯇꯥꯡꯅ ꯎꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯔ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯗꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯤꯖꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯋꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯗꯧꯕ ꯅꯪꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯊꯤꯛ ꯅꯦꯝꯕꯅ ꯊꯥ ꯂꯥꯝꯕ ꯇꯥꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗ ꯑꯅꯦꯝ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯗ ꯁꯥꯎꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯔꯥꯎꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯔꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯏꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ
ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯅꯃꯥꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯗꯩꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯔꯩ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯉꯛꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯗꯥ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯐꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯕꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯆꯦꯡ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯔꯩꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯗ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯔꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥ 2 ꯐꯥꯔꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯛꯇꯗꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏ ꯍꯩꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗ ꯗꯥ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅꯦ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯀꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯦꯂꯩ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯇꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯅꯨꯔꯩ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯨꯔꯩꯅ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯗꯥ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯅ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯌꯦꯠꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯟꯖꯍꯧꯏ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯩ ꯅꯨꯔꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯞꯇꯤ ꯄꯨꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯖꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯌꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯀꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯅꯃꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯝꯃ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯉꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯒꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ ꯄꯦꯟꯖꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜꯂꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯞꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ
ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯦ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯦꯗꯣ ꯃꯃꯧ ꯐꯪꯉꯕꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜꯗꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯝꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯅꯨꯔꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅꯒ ꯌꯨꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯩꯕꯅꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯥꯅꯒ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯟꯕꯅꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ